Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Fa innal asdaqal hadits kitabullah خير هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار عما بعد. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla atas limpah taufik dan hidayahnya. Allah masih mengizinkan kita dapat bersama-sama pada malam yang berbahagia ini. Semoga Allah sentiasa memberi manfaat dan barakah. Allahumma amin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Syukur kepada Allah Azza wa Jalla. Kita sudah masuk ke tahun baru dalam kalender Islam, yakni kita masuk tahun ke 1443. 1443. Cuma persoalan dalam tahun Islam ini ada beberapa perkara yang perlu diingatkan, yang perlu dijelaskan, yang perlu diluruskan kembali. Kerana bila kita berbicara tentang tahun Islam, terlebih dahulu haruslah kita merujuk kepada hujah-hujah ataupun sejarah-sejarah yang tertulis di dalam sejarah kehidupan umat Islam yang lampau. Ya, kalau melihat sejarah, kalau kita melihat dalam sejarah, semua kerajaan-kerajaan besar yang ada di bumi, contoh China, Mesir, Parsi, bahkan kalau kerajaan Majapahit sendiri pun, mereka punya kiraan kalender mereka sendiri. Kalau di Jawa, dia ada kalender orang Jawa. Sebab tu kalau kita ada lihat orang-orang Jawa, dia ada bulan-bulan yang mereka meletak bulannya namanya Kliwon. Ya, ada beberapa nama bulan mereka. Kita juga dah maklum dengan China, mereka punya kalender mereka sendiri, bahkan tahun mereka dinamakan tahun-tahun tertentu. Ya. Kerajaan Rom, mereka sudah punya kalender mereka sendiri. Dan alhamdulillah, kita hari ini umat Islam juga sudah punya kalender sendiri. Berbicara tentang kalender, itu merujuk kepada tahun. Kalender sama dengan tahun. Ya, dalam tahun ada 12 bulan. Dalam 12 bulan, dalam satu bulan ada 4 minggu. Dalam 4 minggu, ya, setiap minggu ada 7 hari. Dalam 7 hari ada 24 jam. Kita clear dengan benda itu semua. Cuma kalau kita merujuk beberapa sejarah yang kalau kita melihat dalam sebuah kitab yang dikarang oleh ulama besar mazhab Syafi'i, Al-Hafiz Al-Imam Ibnu Katsir, yang wafat pada tahun 774 Hijriah. Dalam kitab dia Bidayah wa An-Nihayah. Di dalam kitab itu diterangkan oleh seorang ulama yang bernama Muhammad Ibn Sirin. Kata Muhammad Ibn Sirin, ada seorang lelaki datang kepada Sayyidina Umar. Berarti kisah ini di zaman pemerintahan Sayyidina Umar Al-Khattab. Ya. Di zaman pemerintahan kekhalifahan Sayyidina Umar Al-Khattab, kata Ibn Sirin,
datang seorang lelaki mengusulkan satu cadangan kepada Saidina Umar, yang mana waktu itu pemimpin umat Islam tertinggi adalah kekhalifahan Saidina Umar. Maknanya waktu itu Saidina Umar adalah raja pemimpin umat Islam satu dunia. Disebabkan di zaman pemerintahan Saidina Umar Al-Khattab, wilayah-wilayah penaklukan pemerintahan kerajaan Islam makin luas. Kita sudah berkembang ke Mesir, kita sudah menakluki beberapa negara-negara yang mana wilayah pemerintahan Islam makin luas. Dalam beberapa riwayat juga mengatakan, waktu itu ketika Sayyidina Umar Al-Khattab mengeluarkan arahan, kalau bahasa kita pekeliling daripada HQ. HQ waktu itu berada di Madinah. Contohnya ada pengarahan untuk melakukan sesuatu. Dalam surat pengarahan tersebut tidak jelas tarikh, hari, bulan dan juga tahun. Hari dan bulan ada, tapi tahun tu tak ada. Sebab waktu tu kita umat Islam hanya berpegang kepada 12 bulan. Kiraan tertinggi kiraan kita adalah bulan. Jadi kalau orang tu lahir bulan Syawal, berapa kali dia jumpa Syawal? 10 kali, berarti itu dah 10 tahun. Tambahlah waktu dia kira tu dah bulan ke bila. Nanti kiralah umur dia berapa, 10 tahun sekian bulan. Jadi cadangan pertama, kalau kita melihat dalam kitab Bidayah wa An-Nihayah, asal sejarah cadangan kepada Saidina Umar untuk Islam punya tahun adalah bertujuan untuk memperkemaskan pentadbiran kerajaan Islam semasa itu. Pengarahan tu boleh berlaku 3 Rabiul Awal tahun sekian-sekian. Jadi dia tahu, kita pun tahu kan, waktu dulu kita tak ada email, kita tak ada postman. Jadi untuk mengantar utusan tu makan masa seminggu, 2 minggu. Jadi bila nak dilaksanakan itu tidak ada tarikh. Jadi adalah cadangan kepada Saidina Umar yang mana untuk pemerintahan pentadbiran kerajaan Islam, why not? Kita buat kalender kita sendiri. Ketika itu Saidina Umar Al-Khattab dia mengatakan cadangan yang bagus. Cadangan yang bagus. Bila Saidina Umar Al-Khattab dah bersetuju, ya, waktu itu sahabat-sahabat yang ada langsung bertanya kepada Saidina Umar, kalau setuju kita nak ada tahun, bila kita nak mula mengira tahun Islam itu? Maksudnya di mana kita nak mula start kiraan tahun pertama? Kita semua tahu kan, Saidina Umar Al-Khattab adalah khalifah yang kedua. Khalifah yang pertama Saidina Abu Bakar. Nabi SAW 10 tahun di Mekah, 13 tahun lebih kurang di Madinah. Betul tak kan? Lebih kurang lah, sebab riwayat berselisih. Apakah di zaman pemerintahan Saidina Umar Al-Khattab, ketika dia bersetuju Islam punya tahun, besoknya langsung bermula tahun pertama? Bukan. Sebab kalau kita nak tengok sejarah dalam Bidayah wa An-Nihayah ini, waktu itu mereka berbincang dengan Saidina Umar Al-Khattab. Sahabat-sahabat yang mendampingi Saidina Umar berbincang, bila kita nak kira counting first tahun Islam? Ada yang cadangkan kita mula kira tahun Nabi SAW lahir.
Ada yang kata tahun Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat. Tahun tersebut kita kira tahun pertama. Saidina Umar tak setuju. Kemudian ada yang bercerita, ada yang mencadangkan kenapa tidak kita buat kalender Islam ni tahun pertamanya bermula di tahun peristiwa berhijrahnya Nabi daripada Mekah ke Madinah. Yang itu Saidina Umar setuju. Sempena starting kiraan 1 diambil di peristiwa Nabi hijrah, kalender Islam dinamakan kalender hijrah. Tadi kita bincangkan kalender adalah tahun. Sebab kalender 2021. Berarti kalendernya dalam tu tahun 2021. Ya. Jadi kalender Islam maksudnya tahun Islam, tahun hijrah. Ya. Jadi pengambilan tahun hijrah itu diambil di peristiwa tahun tersebut. Jelas ya? Itu pertama. Bererti Nabi hijrah setelah 10 tahun di Mekah, betul tak kan? Kemudian Nabi di Madinah beberapa belas tahun. Kemudian nanti Saidina Abu Bakar 2 tahun. Katakanlah 13 tahun Saidina Abu Bakar, 15 tahun Saidina Umar baru 2 tahun. Berarti lepas bersetujunya meeting Saidina Umar dengan sahabat punya tahun, lepas itu kalender bermula dalam anggaran 15 atau tahun ke-15, tahun ke-16. Sebab nanti semua sejarah-sejarah yang berlaku akan diletakkan tarikh. Kalau peristiwa itu berlaku di masa waktu Nabi di Mekah, nanti tarikhnya apa? Tahun sebelum Hijriah. Macam kita kan, tahun sebelum Masihi, tahun selepas Masihi. Contoh kalau kita lihat dalam fiqh, perintah solat diturunkan di Madinah tahun ke-8 keislaman. Berarti kalau tahun ke-8 keislaman, berarti lebih kurang tahun kedua sebelum hijrah. Sebelum Nabi hijrah. Jadi ini kena faham dulu. Right? Baik, itu kita bincangkan dulu. Bila Sayyidina Umar setuju kiraan tahun 1 itu diambil di peristiwa Nabi hijrah. Kemudian sahabat mencadangkan tahun kita dah dapat. Tahun kita dah dapat. Bulan manakah pula yang nak dipilih menjadi bulan pertama? Sebab bila setahun mesti ada 12 bulan. Mesti ditetapkan bulan mana. Adapun kitaran bulan dah tetap. Ya, kitaran bulan tu dah tetap. Ramadan, Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah, lepas tu Al-Muharram. Dia dah tepat. Dah tepat. Dah tak bergerak. Cuma bulan mana yang nak diletak bulan pertama. Okey. Ada yang mencadangkan bulan Ramadan, ada yang mencadangkan bulan-bulan lain. Saidina Umar Al-Khattab tidak bersetuju. Ya, ini ada dalam kitab Bidayah wa An-Nihayah. Tuan-puan boleh semak kembali. Kemudian ada yang mencadangkan kenapa tak bulan 1. Tadi kan bincang yang pertama tahun. Tahun pertama nak kira bila kan? Okey, dah selesai bab tahun. Sekarang ni bulan bila pula? Akhirnya ada yang mencadangkan kenapa tak kita pilih bulan pertama dalam kalender Islam ni, kita letak bulan Al-Muharram. Sayyidina Umar kata setuju. Sebab alasannya apa? Sebelum Muharram, apa dia bulannya? Zulhijjah kan? Zulhijjah ni kan orang baru balik haji. Kalau yang haji yang mabrur ni kan mendapatkan pahala seperti mana dia dicuci, seperti mana bayi yang baru dilahirkan. Jadi sesuailah orang balik haji nak start new life bulan Al-Muharram. Jadi Saidina Umar Al-Khattab bersetuju
Saidina Umar Al-Khattab bersetuju menjadikan bulan Al-Muharram bulan pertama dalam kalender Islam. Sebabnya apa? Sebabnya orang baru balik haji, haji yang mabrur, dia dah cuci semua dosa dia, kira dimulakan hidup baru, tahunnya pun masuk tahun baru, bulan yang kedepannya bulan Al-Muharram. Itu sejarah. Jelas semua puan ya? Baik. Jadi, bila kita bincang sejarah ini, banyak perkara yang perlu kita semak kembali. Tuan-tuan dan puan-puan, terlebih dahulu sebelum saya berbicara, tidak ada niat menyalahkan sesiapa, ya, menyalahkan sesiapa mana-mana pihak, tidak. Ini cuma sejarah, ya. Bererti puan-puan, bulan Al-Muharram tidak ada kait mengait dengan bulan Nabi hijrah. Mula faham? Saidina Umar Al-Khattab mengambil hijrah tadi di bab tahun. Adapun bulan Muharram bukanlah bulan Nabi berhijrah. Ya, yang terkadang-kadang beberapa orang agak terkeliru. Sebab bila masuk tahun baru Islam, nama tahun Islam itu hijrah, tahun baru hijrah. Bila bulan pertamanya Al-Muharram, di bulan Al-Muharram ramai yang menceritakan tentang Nabi hijrah, tak salah. Tapi seakan-akan kita terdidik daripada kecil, Al-Muharram adalah bulan Nabi hijrah. Al-Muharram adalah bulan Nabi hijrah. Tidak. Ya? Sebab ada Syekh Mubarak Furi. Ya. Syekh Mubarak Furi ni ulama daripada India. Ya. Kalau tak salah saya. Dalam kitabnya Rahiq Al-Maktum. Kitab ni antara kitab yang banyak mendapat pengikhtirafan. Kitab sejarah. Ya. Nabi SAW tidak pernah berhijrah di bulan Al-Muharram. Memang ulama berselisih bilakah tarikh Nabi berhijrah. Walaupun ulama berselisih, tapi tak ada pun yang berselisih, mereka mengatakan Nabi berhijrah di bulan Al-Muharram. Bulan Al-Muharram tu dipilih bulan pertama dalam kalender Islam. Kalender Islam nak kira tahun 1 tu, sekarang ni kan dah 1443. Kalau kita mengira berundur, 1 dalam tahun 1 Hijrah tu diambil di bila. Jadi kita ni 1443, berarti Nabi berhijrah daripada Mekah ke Madinah 1443 tahun yang dulu. Tetapi kalender Islam tidak wujud pada Nabi hijrah. Kalender Islam wujud setelah Nabi wafat. Nabi di Madinah saja dah lebih kurang 13 tahun. Masuk pemerintahan Sayyidina Umar Abu Bakar As-Siddiq 2 tahun. 13, 15, masuk Umar 2 tahun. Baru ada kalender Islam. Jadi benda ni nampak macam messy sikit. Tapi jangan terkeliru. Ini sejarah macam mana? Ini harta umat Islam. Sejarah umat Islam ni harta umat Islam. Macam mana kita secara peribadi, anak-anak kita lebih hafal sejarah Ronaldo lahir di mana, berapa umur dia, main kelab mana, sekarang kelab mana. Itu kadang-kadang budak muda lebih hafal. Nama artis boleh hafal. Tapi sejarah Nabi hijrah, kalender Islam apa pun kadang-kadang kita terkeliru. Ya. Yang ini yang perlu dibenarkan kembali. Jadi kalau merujuk pada kitab yang tadi, Bidayah wa Al-Nihayah, karangan Al-Hafiz Al-Imam Ibnu Kathir. Ibnu Kathir ni kan ulama besar dalam mazhab Syafi'i. Beliau mengatakan kalender Islam adalah untuk pentadbiran. Bila pentadbiran, dia tak ada kait mengait dengan ritual ibadah, kalau kata ulama. Ya, jadi hari ini harus hati-hatilah. Kadang-kadang
memang para ulama menganjurkan kita berdoa awal tahun, akhir tahun. Ada ulama-ulama menganjurkan doa awal tahun, akhir tahun. Itu sudah itu memang sudah menjadi bab berselisih. Cuma jangan sampai kita berfikir doa awal tahun, akhir tahun, kadang-kadang di TikTok, di Instagram kan, ada orang sampai dia tersasul, dia kata doa awal tahun dan akhir tahun ni sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ini semoga Allah merahmati dan melindungi dia lah. Yang kita takut nanti orang yang tak tahu dia menganggap doa awal tahun akhir tahun itu adalah perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu cuma pandangan ulama, fatwa ulama. Ada ulama yang setuju, ada ulama yang tak setuju. Tapi benda itu dah jadi kalau dalam masalah fiqh itu bab furu' berselisih. Ya, jadi kita tak perlu, yang setuju alhamdulillah, yang tak setuju hormat yang setuju, yang tak setuju hormat yang setuju. Tapi insya-Allah ulama sepakat doa awal tahun akhir tahun bukan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi daripada ulama sah. Kalau daripada ulama sah-sah saja. Kita boleh kenapa kita boleh mengamalkan ibadah daripada ulama? Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam juga pernah bersabda, al-ulama warathatul anbiya. Ulama itu pewaris Nabi. Jadi para ulama, mereka sebahagian mereka berpandangan nak masuk tahun baru ni kita minta keberkatan tahun baru. Diambillah doa yang pernah Nabi amalkan ketika Nabi masuk bulan baru. Jadi doa tahun baru itu adalah doa yang diambil daripada doa Nabi ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat anak bulan. Minta keberkatan bulan yang akan datang. Tapi ulama mengambilnya letak di tahun. Itu perselisihan. Jadi tak jadi masalah. Ya, itu tak jadi masalah. Yang setuju tak setuju tak jadi masalah. Cuma yang jadi masalah bila orang menganggap doa awal tahun, akhir tahun adalah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, adalah dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu yang mungkin perlu kita, nak kata salah, tak ada sejarah. Nak kata betul, tak ada bukti. Jadi benda itu harus hati-hati. Puan-puan, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan dua lubang yang menyebabkan anak Bani Adam banyak di neraka. Lubang apa? Lubang atas dan lubang bawah. Lubang atas ni mulut. Hari ni orang mulut ma'ai, kan? Nartizen, nar tu neraka. Nartizen, semua benda di komennya. Ini penyebab orang masuk neraka. Bahkan ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mafhumnya, ketika kalian mendengar aib saudaramu diceritakan, tapi kalian tidak berusaha untuk mempertahan dan menutup aibnya, maka kalian termasuk manusia yang akan diseksa. Maksudnya apa? Kalau kita dengar, kau nak tahu man, si Hasan tu man, dia ni. Jadi kita yang mendengar tu kan nak dengar aib orang. Dah lah, kita tak payah dengar, tak payah cerita dosa orang lah. Kita ni pun banyak dosa. Kita tak boleh kata kita diam saja, tak. Ya. Kita diam saja tak. Kita kena backing lah. Kita kena backing. Bukan backing dia salah atau betul, supaya jangan benda tu berlarut-larut. Dan ada hadis Nabi SAW juga asal mengatakan, barang siapa yang menghina saudaranya ketika saudaranya ditakdirkan sedang berdosa. Dosa ni kan takdir Tuhan kan. Siapa yang menghina saudaranya yang sedang ditakdirkan berdosa, maka sebelum dia meninggal dunia, dia akan ditakdirkan melakukan dosa yang dia hinakan. Allahu Akbar. Nauzubillah min zalik. Jadi puan-puan, tuan-tuan,
muhasabah diri. Sejarah ini kita ceritakan kepada anak kita supaya anak kita tahu. Ya. Jadi kita masukkan dulu dalam sejarah. Jadi kesimpulannya, Nabi SAW tidak berhijrah pada bulan Al-Muharram. Sebab terkadang-kadang banyak orang yang terkeliru. Bulan Muharram banyak cerita-cerita tentang Nabi hijrah, seakan-akan akhirnya nanti orang mengingat Nabi itu berhijrah di bulan Al-Muharram. Tapi sebenarnya Nabi tidak pernah berhijrah di bulan Al-Muharram. Ya, itu yang pertamalah. Okey. Wallahu a'lam. Kita ni sampai pukul berapa kalau ikut daripada admin sampai 8 ke 8.30. Ya. Jadi insya-Allah mungkin kita cukup sampai di sini dulu, ya. Nanti kalau ada masa kita mungkin akan bincangkan bila pula Nabi hijrah. Nanti adalah kita dapat membincangkan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, insya-Allah cukup sampai di sini dulu apa yang dapat kami kongsikan bersama. Ya, cukup sampai di sini dulu apa yang kami dapat kongsikan bersama. Mohon maaf bahasa saya sekiranya bahasa saya yang terkasar, yang tak sedap didengar. Saya mohon maaf banyak-banyak. Subhanakallah wa bihamdih, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.